Bar Triste. Oje. Tässä äkki. 900 ääni, väga äkkiline riist. Algul tõmmas üldse alt ära, me selle peal niiku mardiks. Aga ma sinna rüütin täna veel sõida ringi. Ots püsti tšikid vaatavad ja puhagi. Temaga peab arjuma, aga temaga on see hea asja, et vaata, sa saad selle õige fiilingu, saad kätte. Ja kuhu siis kenal suvepäeval sõit viib? Me niisama rallin natukene. Homme pannakse riistale veel CD-boks peale 10-kilovattine võim, 17-tolline woofer, kõlarid. Siis ma arvan, Eestis kõvemat tümakad kellegil ei olegi. Praegselt niimoodi, kui ma ütleme Tallinnast tulema hakkan pääs, kuidas volüümi annan, siis saugas peaks muss kuulda olema. Tümaks on nii kõva nagu üks neeger kogu aeg. Pesapallik kurikaga tead, annaks vastu selge niimoodi passi rütmi. Muidugi polti tuleb tee peal pingutada. Mus vibrab poldil lahti. Aga millest üldse oma rallimistel mõtlite? Ei, ma üldse palju ei mõtli. See ei muuda elus suurt midagi. Ära mõtli. Ela.